Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Telefonní číslo do studia, jak ho znáte, 608 065 958, je připravené pro příjem vašich SMSek a samozřejmě po 20. hodině a 15. minutě, tak jak jste zvyklí, i pro vaše telefonáty. Ten, který zablokoval státní hranice, to je název dnešního vysílání, dnešního pořadu a je to takový trošku tajemný název. Já nebudu dlouho napínat, já zdravím onoho tajemného člověka dnes ve vysílání a předávám slovo. Pěkný dobrý večer. Pěkný večer, Zdeněk. Krásný večer, přátelé a posluchači rádia. Moje jméno je Martin Benko. Vysielam zo Slovenska, veľmi sa teším na dnešnú reláciu, že si so Zdeňkom porozprávame, aj pospomíname, aj zanalyzujeme. A budem veľmi rád, keď si nájdete chvíľku a vypočujete si nás, tak aby som trošku ozrejmil ten tajomný názov dnešnej relácie, tak v podstate vrátime sa do obdobia covidu, kedy blokovali hranice, nebolo možné sa dostať vôbec z Maďarska na Slovensko, z Rakúska na Slovensko. Obmedzovali nás, proste stávali tu vojakov v zákazové značky. My na Slovensku dokonca sme mali na hraničných priechodoch nasypaný piesok. Proste bola to taká doba veľmi, by som povedal, turbulentná. No a v tom, keď to už hrozilo, že už teda to prešvihlo všetku mieru, tak my, takí prihraniční Slováci, ktorí sme sa nemohli dostať na Slovensko, aj keď sme občanmi Slovenskej republiky, ústava nám to, máme z ústavy právo vstupu kedykoľvek na územie republiky, proste nás obmedzovali, pýtali od nás kadejaké covid pasy a testy a ja neviem, aké povolenia nezmyselné. Tak sme sa dali dokopy a vytvorili sme absolútne nepolitickú, nezávislú, by som povedal, skupinu ľudí, bežných, obyčajných občanov, prihraničných Slovákov. A tak trošku sme zobrali zákon do svojich rúk a postavili sme sa na odpor, čo je veľmi dôležité. Máte z ústavy právo postaviť sa na odpor, pokiaľ teda sú vám uberané vaše práva. Stalo sa to, že sme autami zablokovali diaľničný hraničný prechod Rajka Bratislava. Akože bolo to samozrejme okamžite všade v televíziách, bol z toho obrovský humbuk. Nedalo sa nejak dohodnúť s nikým, akože situácia je veľmi napätá. Skrátim to, aby teda vás to nezačalo nudiť. No a natoľko sme vybudili našu vládu, že sa s nami stretli. Hej? Čo je úplný zázrak a skutočne sme ako skupina prihraničných Slovákov skončili u ministra zdravotníctva. Na posedení dvojhodinovom jednali sme o možnostiach, o nemožnostiach. No a v podstate týmto bodom sa stalo to, že som sa trošku viac začal zaujímať o také dianie. Začal som dosť aktívne chodiť na protesty. Stretával som sa s ľuďmi. No a získal som taký dosť, by som povedal, pohľad, ktorý by vás mohol zaujímať, lebo je úplne iný, ako vám prezentujú nejaké mainstreamové médiá, televízia, televízne noviny. Pokiaľ nakúknete do toho skutočného diania, čo sa tam deje za tou oponou, tak neboli by ste veľmi nadšení. To je tak na úvod. Samozrejme, preberieme so Zdeňkom veľa tém, určite vás bude zaujímať, čo sa tu deje u nás na tomto našom malom Slovensku. A len tak medzi rečou chcem povedať, že Zdenka poznám 25 rokov, takže my sme osobní priatelia a
nakoniec sme sa stretli na takejto scéne, ktorá nesúhlasí s tým, čo sa deje. Takže na chvíľku odozdám slovo Zdenkovi. Mm-hmm. Dobře. Tak díky, Martine, za tenhle ten úvod. Já jenom doplním, že samozřejmě takovou zvláštností nebo zajímavostí tady toho příběhu v té době covidové bylo, že samozřejmě Martin se dostal i k ministrům, na ministerstva, jak říkal, na vládu, a to jenom díky tomu, že on a pár lidí, kteří se vlastně k tomu přidali, k tomu bojkotu těch hranic, tak se nebáli. A to je to nejdůležitější. Covidová pandemie. Samozřejmě pro spoustu lidí dneska už nezajímavé téma, protože spousta lidí to vnímá jako věc spojenou s nemocemi a podobně. Nicméně v dnešní době začíná rezonovat, zejména v Německu, tato covidová pandemie v úplně jiném směru. A to v tom směru, před kterým v podstatě varovali, jak lidé, občané, kteří nesouhlasili s tou koronavirovou nebo pandemickou politikou, tak zejména opoziční politické strany, a je jedno, jestli německé, české, rakouské, slovenské, totiž to ty následky té, ne té pandemie, ale té pandemické politiky dneska nabírají úplně jiný směr. A začíná se dít to, čeho se všichni obávali a před čím se varovalo. Že někdo bude muset ty šílené díry finanční v těch státních rozpočtech samozřejmě zalepit. No a stát, každý stát, protože když už není kde brát, tak bere odkud, bere samozřejmě od svých občanů. My, než se k tomuhle tomu tématu dostaneme, protože já jsem měl velice obsáhlou zprávu ve středečních zprávách, pár bodů si z ní připomeneme, tak bych ještě chtěl předtím hovořit na jiné téma. My jsme v České republice teď měli prezidentské volby, vyhrál generál Pavel a samozřejmě my víme, kdo je prezidentem nebo prezidentkou na Slovensku. Paní Čaputová, spousta lidí srovnávala Pavla právě s paní Čaputovou. Martine, co nám můžeš o vaší prezidentce Čaputové říct, a možná, jestli bych tě mohl poprosit, já vím, že jedním z takových velkých témat týkající se občanů byly určitá referenda, která tam nějak právě kvůli Čaputové neproběhla tak, jak by měla, nebo neskončila tak, jak by měla, tak jestli by si k tomuto mohl něco našim posluchačům říct, aby věděli, co je s generálem Pavlem, může možná čekat i tady u nás v České republice. No ja by som začal asi od začiatku, hej. Pre mňa v prvom rade Čaputová vôbec nie je prezidentka, hej. To nie je moja prezidentka. Pre mňa je to jedna teta z Pezinka, ktorá robila tam niekde na obvodnom úrade a vystrelila do funkcie prezidentky na základe brutálneho PR managementu. Bodka, hej. Čiže to je v úplnej skrátke. Ja by som poslucháčom veľmi odporučil, a teraz, keď máte ešte v čerstvej pamäti vaše prezidentské voľby, tak odporúčam slovenský nízkonákladový film, volá sa, že Kandidát. Je to film z roku 2013 a je to tak nadčasový film, že skutočne odporúčam si to pozrieť a otvoria sa vám oči. Je to film z 2013 roku, dneska sa píše 2023, a pre tých, ktorým sa to nechce pozerať, tak v úplnej skratke je to film o tom, ako PR agentúra vytvorila prezidenta. Hej, čiže tu už tie voľby, ja ako voľbám neverím ani preferenciám. Ja už som tak nejak nad vecou, že oni, čo už robia s nami,
tieto mienkotvorné médiá, veď ja to teraz dám na tie vaše voľby. Vy ste vlastne mali voľbu medzi zlom a väčším zlom. Ja totiž ani neviem, čo je horšie, či ten Babiš alebo Pavel, ako neriešim úplne do detailu, čo sa tam ako v Čechách u vás až tak deje, lebo predsa len žijem na Slovensku, ale u nás Čaputovú, ktorú tam nejak navolili, neviem si vôbec predstaviť, ako sa to podarilo, lebo skutočne to je jedna teta z Pezinka z miestneho úradu, tak tá žena, koľko narobila zla Slovenskej republike, to by sme museli na to vytvoriť celú reláciu. Dobre? Mm-hmm. Ako náhle sa v parlamente za strašne dramatických okolností schválila zmluva so Spojenými štátmi obranná, čo vlastne bolo porušenie, ústavní právnici hodnotili, že tam toľko sa porušilo ústavných bodov a ja neviem čo všetkého. Čaputová ju podpísala, schválili ju niekedy do obeda a už o 12.00 na obed utekala a podpísala ju. Mm-hmm. Takú rýchlosť ste v živote nevideli, hej? Zarezala dve referenda. Áno, prvé referendum, na ktoré sa vyzbieralo, myslím, 550 000 hlasov. Referendum ako úplne najväčšia páka demokracie. Tak aby ho nemusela vyhlásiť, tak ho podala, ako otázky referendové, podala na ústavný súd. A ústavný súd to zamietol, neviem, proste prvé referendum zrušila a druhé referendum, ktoré už sa akože nedalo nejak extra zrušiť, lebo už bolo pripravené lepšie, tak ho vyhlásila v takom termíne, že nejaký 20. január alebo kedy, ľudia po Vianociach, nestihla sa robiť ani nejaká referendová kampaň, médiá tieto referendové vlastne témy absolútne zamlžovali, nehovorilo sa o tom, nepísalo sa o tom, proste len ho zmariť zase mediálne. Takže čo sa týka Čaputovej, to bol podľa mňa najhorší krok, ktoré Slovensko mohlo urobiť a stojím si za tým. Uvidíte, ja vám strašne držím palce, ja mám Čechov hrozne rád, ja som uvážil 10 rokov v Prahe, ale u nás na Slovensku sa hovorí vojakom, že sú gumy. Hej? A mať prezidenta gumu, to ako není úplne víťazstvo. Je to môj názor, samozrejme môžete ma teraz ako nemať radi, ale ja si myslím, že prezident má byť osobnosť s charizmou, s čistým štítom, žiadne ŠTB, žiadne komunistické strany. Je vás 10 miliónov, ja si myslím, že určite by sa našli frajeri, osobnosti, ľudia, ktorí skutočne si ten úrad zaslúžia a nie človek, ktorý druhý deň už niečo lietal o mobilizácii, chce leteť s Čaputovou do Kieva, proste to sú také fopa, to sa nerobí. To sa proste nerobí. To človek, ktorý má rozum a ktorý má nejaké skúsenosti a vzdelanie, tak musí konať racionálne. Toto je všetko nalinkované. To je, keby mu niekto nadiktoval. To je môj názor, samozrejme. Mm-hmm. Dobře. Martine, díky moc. My sa k tomu práve teďkon dostaneme. Já budu hovořit o tom, co zajímá samozřejmě spoustu nebo většinu lidí, většinu posluchačů a co alespoň podle německých médií nás čeká a nemine. V České republice a pochybuju o tom, že i na Slovensku by se o tom někdo zmínil, protože by to vyvolalo asi velký odpor vůči vládě. Tady je opět nasazená ta takzvaná salámová metoda. Ale já jsem narazil na jeden komplexní článek, který jsem právě posluchačům ve středu předložil a ten hovoří o vlastně o tom, jakým způsobem se budou dorovnávat státní rozpočty nebo lépe řečeno dorovnávat státní dluhy.
když nastoupil, nebo kdy, těsně potom, co vyhrál generál Pavel vlastně prezidentské volby, tak převzal rétoriku premiéra Petra Fialy a začal hovořit o tom, že je nutná v České republice důchodová reforma, že je nutné zvýšit daně z nemovitostí a tak dále a tak dále. Toto není ani z Fialovo, ani z Pavlovo hlavy. Pojďme si to vzít trošičku po pořádku a pak si to trošičku více rozebereme. Tady se totiž připravovala už od dob pandemie, která právě, nebo díky které jsou ty státy skutečně vyrabované ekonomicky, tak tady vznikl nápad, nebo se vyrojil spíš plán zavést zavedení represivních finančních kroků vůči veškerému obyvatelstvu v členských zemích Evropské unie. A jedním z hlavních represivních kroků je samozřejmě nadměrně vysoká daň z nemovitostí. Finanční represe ale samozřejmě znamená ještě víc. Konkrétně vyšší daně další a zvláštní odvody. Potom třídou aktiv, která bude zasažena nejvíce, jsou právě nemovitosti. Nemovitosti, ty jsou nehybné a může tedy snadno podléhat dalším daním. No a jako majitel domu jste si již spousta lidí samozřejmě zvyklo na neustálé zvyšování daní z nemovitostí a taky z daní při nákupu na nemovitost. Ale to, co nás čeká do budoucna, tak bude naprosto enormní. Jedním z takových činitelů těchto kroků je v Německu zejména pandemie, která tam do dnešního dne oficiálně neskončila, ale u nás tomu můžeme přičíst ještě tu takzvanou válku, energetickou krizi a podobně. V Německu minimálně by pandemie mohla vyústit v podobné sdílení koronavirové zátěže, protože jenom pro příklad, podle článku 14 odstavce 3 základního zákona, Němci nemají ústavu, oni mají základní zákon, může stát vyvlastnit občany a cituji, pro veřejné blaho nebo v zájmu veřejného blaha, pokud jde o výjimečný zvláštní případ. A koronavirová krize například je k tomu výbornou záminkou pro tyto zvláštní odvody. Stejně tak jako válka, stejně tak jako energetická krize, pozor, stejně tak i jako klimatická krize a podobně. Jaký jsou ty četný nástroje finančních represích, tak kromě daně z majetku, v zásadě jednorázové daně z hmotného majetku, má německý stát i k dispozici řadu dalších nástrojů, jak kontrolovat v případě potřeby a zabavovat bohatství svých občanů. Můžu tady zmínit takzvanou daň při odchodu, když soukromá osoba drží podíl alespoň 1% v tuzemský nebo zahraniční korporaci a ta se potom stěhuje za hranice. Stejně tak transakce na burze, tak tam srážková daň 25% by mohla být odstraněna a kapitálové zisky by byly místo toho zdaněny jako běžný příjem. Mezi další páky patří zrušení hotovosti, které tady jede neuvěřitelnou rychlostí. Některé tyhle páky už byly zavedeny od roku 2020, je například anonymní nákup zlata možný pouze do horní hranice 2000 eur. Evropská unie jako celek plánuje potom komplexní registr aktiv, to znamená komplexní registr veškerého majetku každého
občana. No a jestliže si někdo myslí tím, jak rádi Fiala a ostatní do nynějška argumentovali, že těmito represemi finančními postihnou jen ty nejbohatší, ty korporace, a v podstatě, že jejich voličů se to netýká, tak jsou velice na omylu, protože ty korporace, ty už si dávno, dávno ten svůj majetek zabezpečili někde jinde, zejména v daňových rájích. Ty represe zasáhnou úspěšné malé a střední nebo rodinné firmy, které přežily ten covid, střední třídu a především vlastníky nemovitostí. No a v případě Německa se zdá, že většina Němců prostě podlehla naivnímu omylu, že stát může superbohaté efektivně zatěžovat, zatímco oni sami nejsou postižený nebo nebudou tím postižení. Tenhle ten pohled je naprosto absurdní a naprosto nesprávný. A netýká se jenom Německa, týká se i, troufám si říct, České republiky a Slovenska. No a na závěr, nově zvolený prezident Petr Pavel a premiér Fiala přesně vědí, co mají dělat, protože zvýšení finanční represe po volbách je jak v Německu, tak v České republice extrémně pravděpodobný, a to v jakýkoliv podobě, kterou jsem jmenoval. Ve skutečnosti nejde o to, zda, ale spíš o to, jak a kdy budou zavedeny speciální koronavirové, válečné, ekologické a tak dále finanční odvody, povinné hypotéky, daně z majetku a další finančně represivní koncepty. A občané by opravdu měli být znepokojeni a mít se na pozoru. A na závěr úplný Světový ekonomický fórum, který známe, Švába, jeho odnož Aspen Institut, Brusel a zejména Německo, to jsou ta centra, odkud přicházejí politické noty vládnoucí pětikoalici vedené premiérem Fialou a nově zvolenému prezidentovi Pavlovi, které jsou jak přes kopírák shodné s těmi radikálně levicově německými. Jejich voliči, jak jsem říkal, mají stále dojem, že se jich finanční represe ze strany státu nedotknou, protože platit mají údajně jen ti nejbohatší. Jsou na omylu. Střední, vyšší a vyšší třída bude represáliemi zasažena, superbohatí, ti si již své majetky zabezpečili někde úplně jinde. Martine, já jsem tady v podstatě vyjmenoval teďkon pár takových bodů, o kterých mluvil nebo hovořil jak generál Pavel, tak Fialova vláda. Jak to vypadá na Slovensku? Hovoří se tam z politických vládních kruhů také o těch finančních represálích vůči slovenskému obyvatelstvu? No vieš čo, toto ještě velmi nepreniká, ale máme tu zase jiné krásné vizie. Hej. Už sa chystá Európska únia zobrať slovenské, české a polské lesy. Mm-hmm. Hej, čiže pekne idú na to úplne postupne. Najskôr nám zdevastovali priemysel, poľnohospodárstvo. Čo bolo kvalitné, to nám samozrejme pobrali, takže už nemáme. Začali teda priemyslom. Hej. Mm-hmm. Teraz sa pekne vrhli na lesy. Za chvíľku počítajte s vodou. Myslím, že aj to vaše lítium tam už bolo. Áno. Celkom akože otvorená otázka. No a už tu presiakli informácie, že spočítali, koľko majú Slováci na účtoch úspor. Mm-hmm. A vypadla suma, možno sa mýlim, malo okolo 60 miliard, no a už sa im to niekomu páči. Hej, čiže keď vám zoberú priemysel, zoberú vám lesy, zoberú vám vodu, zoberú vám možno úspory a skončia s nehnuteľnosťami, no tak to není asi pekná vízia. Hej. Mm-hmm. Takže ja by som povedal, že treba byť na poplach a voliť vo voľbách veľmi zodpovedne, čo sa nejak nedarí. Nejak nám to nejde, hej, spoločne.
lebo úplne rovnaké prúsery vo volebných výsledkoch máme u nás na Slovensku, tak ako vy máte v Čechách. Hej, tá vaša pietikoalice, vidím, že populárna veľmi nie je. No a my tu máme vládu na Slovensku, my sme svetový unikát, to možno, že sme šampióni aj v celej galaxii. U nás vláda padla v novembri, padla vláda. Mm-hmm. Ona si veselo funguje ďalej a sama táto vládna koalícia si odhlasovala sama sebe, že bude vládnuť ešte do 30. septembra. Viete si predstaviť, že oni padli, ale vládnu si ďalej. A samozrejme, za tichého súhlasu Čaputovej. Mm-hmm. Lebo ona ako v úvodzovkách prezidentka, je teda prepačte, ale tak oslovať nebudem, ona mala okamžite vyhlásiť predčasné voľby. Nie, oni si to proste nejako ututlali, zase oblafli voličov a odhlasovali si v parlamente, že predčasné voľby budú 30. septembra. Čiže oni vládnu o ďalších, ja viem, 10-11 mesiacov dlhšie, ako majú mandát. Mm-hmm. Takže veľký pozor, lebo ako náhle obsadia takéto posty, ako je prezident, ako je predseda parlamentu, ako je vláda, tak z občanov sa stanú bezbranní, bezzubí ľudia. Mm-hmm. No u nás se to práve už stalo. Oni mají úplne všechno. Mají senát, parlament i prezidenta a v podstate ta opozice je tady, řekněme, odstřihnutá, i když samozřejmě uvidíme, jak to bude v parlamentních volbách, těžko předvídat. Nicméně tady při těch volbách se ukázala jedna věc, nebo ono se jich ukázalo víc, ale jedna taková opravdu zajímavá věc. Spousta prvovoličů šla k volbám, díky tomu, nebo také díky tomu vyhrál právě Petr Pavel. Pomineme-li to, že se hovoří i o volebním podvodu, ale já budu mluvit tak, jak mluví teď trošku mainstream, že tam bylo spousta prvovoličů, samozřejmě ta kampaň byla něco neuvěřitelně agresivního, to bylo naprosto to bylo odporný, to, co se dělo, ať už to bylo směrem vůči Babišovi, kterýho je, a teda taky nejsem velký příznivec, ale ta kampaň byla vůči jeho osobě vedená i ze strany právě veřejnoprávních médií naprosto negativně. Lidi se mezi sebou šíleně hádali, šíleně po sobě útočili. Babiš měl, tuším včera nebo převčírem, tiskovku, kde v podstatě vystartoval po novinářích, kterým sdělil, že to byli oni, kdo tu nenávist v té společnosti takovouhle v podstatě způsobili a vyvolali. Zmiňoval tam, že propíchaný kola u aut, útoky, že děti těch členů ANO, tak ve škole byli učiteli dehonestováni a museli tam si vyposlechnout, jaký je v podstatě ten Babiš zlo. Tohle to jsou praktiky, které, já nevím, jestli se to dělávalo za socialismu, ale je to opravdu, je to za hranou, jo? I když já nejsem příznivec Babiše, tak v rámci nějaký spravedlivý politický soutěže tohle to je hnusárna, odporná hnusárna. Nevím, jakým způsobem probíhají volby mediálně u vás na Slovensku, ale tady to bylo něco, tady to bylo prostě naprosto jednostranný a naprosto evidentní. Ale ukázalo se tady právě ta skutečnost, že ta generace, ta nová, jo, která teď vlastně chodí k těm volbám, tak je naprosto indoktrinovaná tím školstvím.
a je to školství taky tak politicky indoktrinovaný na Slovensku, tak jako v České republice? Předpokládám, že asi jo. Já by som sa vrátil k tým voľbám našich prezidentov, lebo v podstate, keď si to sleduješ a keď si to aj spätne spomenieš, tak je to pre teba vynikajúce vodítko. A my máme veľmi podobne, Češi a Slováci, sme sa dostali do situácie, kedy nevolíme toho, koho chceme, ale volíme menšie zlo. Áno. To je veľmi, veľmi, veľmi zlý systém, hej. My sme mali posledné troje prezidentské voľby, hej, čiže tie tretie od konca bol Fico Kiska. Fico Smerák, dôležité, proti Kiskovi. Vyhral Kiska, lebo samozrejme Fica všetci akože nemali radi. Tak vyhral Kiska ďalší neprezident, lebo ja som ani nevedel, kto to je. Viete si predstaviť, že vám vyhrá v štáte prezidentský tá prezidentskú kampaň prezidenta voľby, prezidentské voľby, vyhrá človek, o ktorom som v živote nepočul, Kiska. Nejaký podvodný podnikateľ statier, hej? Mm-hmm. Potom prišli ďalšie voľby a to bolo Lajčák Čaputová, hej? Čiže zase Lajčák Smer, čiže predtým bol Fico Smer, Lajčák Smer, Čaputová. Zase teta Pezinka niekde z obvodného úradu, ale zase, keďže ľudia nemali radi Smer, tak zase sme volili kvázi menšie zlo. Hej? A ja si osobne myslím, že tu niekde robíme veľkú chybu, všetci. Proste za toho prezidenta by mali byť nejaké, by som bol, parametre, alebo nejaké morálne, to je najvyšší predstaviteľ štátu, preboha, on 10 miliónom Čechov teraz bude najvyšší ústavný činiteľ, hej? Tak ja si to neviem predstaviť. Ja akože viem, že v Čechách už ako je dosť zaznávaná komunistická strana. Bum! Je to bývalý komunista. Viem, že v Čechách nemáte radi Eštebákov. Bum! Je tam nejaké zase podozrenie, alebo dokonca reálne Eštebák. Momentálne je vojna nie veľmi ďaleko, hej? Tak ja neviem, myslím, že v Európe alebo možno ani v celom civilizovanom západnom európskom svete nie je žiadny generál prezident. To bývalo takých tých všelijakých, že chunta, hej? Keď armáda urobila prevrat, tak z nejakého generála sa stal ako prezident, hej? Tak mi to nejak evokuje. No, v každom prípade ja osobne si myslím, že za osobou prezidenta musí byť vzdelaný, inteligentný človek s charizmou a nejakou proste so svedomím. To je veľmi dôležité slovo, ktoré som chcel povedať, lebo svedomie sa vytráca. Svedomie nám uteká, svedomie už nejak majú ľudia a ako náhle sa dostanú do nejakej politicko, neviem aké funkcie, tak zrazu ako keby to svedomie sa vymazalo. Hej. Čiže ja osobne si myslím, že na funkcii prezidenta musí byť osobnosť. Mm-hmm. To je môj názor. Martine, čemu přisuzuješ skutečnost, že většina, nadpoloviční většina voličů volí tyhle ty, řekněme, tuhle tu sortu lidí? No, na to mám úplně velmi takovou jednoznačnou odpověď. Všetky tieto procesy sú naplánované. To nie je náhoda, to nebuďme naivní, že teraz sa niekto prihlási, chcem byť prezident, bum, a vyhrá to, hej. Mm-hmm. Čiže buďme reálni, buďme racionálni a buďme nad vecou. Takáto kandidatúra sa pripravuje dlhodobo a skupiny, nazvime to ľudí, ktorí majú za cieľ dosiahnuť to, aby prezident bol ich kandidát, tak na tom pracujú, hej, to nie je, že sa na tom nepracuje. Do tých kampaní sa vlievajú obrovské peniaze, hej. To sú 100 000 eur je prezidentská kampaň. Ja si osobne neviem predstaviť, nejaký Pavel by zobral na kampaní, ja neviem, 500 000 eur, hej. Mm-hmm. Takže prvá vec, že on je človek a za ním stojí niekto, kto to financoval. To je prvé. Druhé,
Ja osobne neverím volebným výsledkom. Hej. Ja som úplne pragmatický človek, čítam, sledujem, proste je tam nejaký program Dominion, teraz mi môžu povedať ľudia, že som hoaxer, ale zaujímavé, program Dominion a volebné výsledky Čaputovej, Macrona a Pavla sú úplne rovnaké percentá. Tak je to náhoda? Viete, ja ako náhodám veľmi neverím. Takže druhá vec sú vôbec ľudia, ktorí sčítavajú hlasy. Mm-hmm. Pokiaľ by to sčítavali ľudia, tak je to aspoň také nejaké, že vieryhodné, ale už to počítajú nejaké programy. Bežne v priebehu volieb vypadne na hodinu elektrická energia, záhadné. Áno, známe. Takže ja proste verím svojim ušiam, svojim očiam a svojmu rozumu. Takže to máte druhú vec, že počíta to ten, kto chce, aby si to spočítal, hej, samozrejme. No a do tretice sú médiá. Médiá sú v rukách vieme koho a médiá idú tvrdo a dlhodobo tak, ako si praje ten, kto ich financuje. Hej. Mm-hmm. U nás na Slovensku už vôbec to ani netaja. Sorošové fondy kúpili nový čas. Tak ako hádajte, aké témy budú v novinách, keď priamo nejaká fond Sorošovej nadácie otvorenej spoločnosti si kúpi printové médiá. Tak budú písať dokola tie ich témy. Hej? No. Mm-hmm. A samozrejme, bežný človek nemá čas sa hrabať nejakom deep internete, hľadať nejaké kanály, kde sa dozvie aspoň trošku pravdivejšie informácie. Tak im to skočí na to a proste tá mediálna, ten mediálny tlak a tá... Aj u nás sa to stalo, veď u nás vo voľbách vyhral Matovič. Pre poslucháčov musím povedať, že Matovič je blázon. Hej? To je proste človek, ktorý už presiaklo na povrch, že sa niekde vo Viedni lieči na nejakej psychiatrickej klinike. A to bol u nás premiér. Hej? A jak mohol takýto človek získať 25% vo voľbách? Jeho strana, politická strana, alebo hnutie, má 4 členov. A vyhral voľby. Viete si to predstaviť? Hmm. Olano, hnutie Olano má, alebo malo 4 členov. A toto hnutie vyhralo voľby s 25% výsledkom. To proste, ja si osobne myslím, že už sme za čiarou a už sa všetko manipuluje. Ja naozaj skutočne už v nejakú svetu pravdivú volebný priebeh neverím. Mm-hmm. No, to sú také moje názory, samozrejme, zase to dávam na seba, ale ja už sa v podstate ani v budúcnosti nechcem už ani zúčastňovať tých frašiek. Poviem, na jednej strane je veta, že keď nejdeš voliť, dávaš hlas tomu najhoršiemu. Hej? To je veta o voľbách. Je to tvoje právo, môže sa zúčastniť. Ale pokiaľ už niekoľko, veľa rokov vidím tú frašku, že aj tak to nakoniec dopadne úplne inak a vždy v náš neprospech, tak ako, čo tam mám robiť, hej? Mm-hmm. Dobře. Martine, díky. Teďkon přejdeme od voleb k tématu aktuálnímu a to velice závažnému. To tím tématem je válka na Ukrajině. Včera byl Zelenský v Evropském parlamentu, kde teda hovořil, on přirovnal Rusko vlastně k režimu 30. a 40. let v Německu a podobně. Ale důležitější pro mě bylo, než to, co tam povídal on, tak to, co tam povídala předsedkyně Evropského parlamentu hned na úvodu. Ona totiž řekla dvě velice důležité a zásadní věci. Za prvé řekla, že Evropská unie zjednoduší a urychlí vstup Ukrajiny do Evropské unie
a za druhé, že Evropská unie se postará o to, aby Ukrajina dostala bojové letouny, to znamená stíhačky, a aby Ukrajina dostala i rakety, tuším, dalekého doletu, jestli to říkám ten termín správně. V České republice samozřejmě my víme, že politická reprezentace, která je u moci, tak válku podporuje. Slovomír je jí naprosto cizí a je všemi deseti proto, aby se na Ukrajinu lifrovaly zbraně ve velkém. A nejenom zbraně, ale samozřejmě jde i o to, že se jak v Německu, v České republice a v mnoha dalších státech budou vycvičovat ti příslušníci ukrajinské armády a tak podobně a tak podobně. Pominuli samozřejmě finanční pomoc, kterou předsedkyně Evropského parlamentu taktéž opět přislíbila. Jak se dívají, protože Slovensko samozřejmě s Ukrajinou přímo sousedí, jak se dívají Slováci na to, nebo jak vnímají tohleto téma a jsou spíš pro mírová jednání a nebo pro další eskalaci tohodle z toho konfliktu? No tak v prvom rade je rozdiel, či sa bavíme o nejakej politickej reprezentácii Slovenska alebo o občanoch. Hej. Áno. Ja osobne si myslím, že občania sú teda absolútne nasratí. Hej. Lebo táto naša politická špička stavila na to, že odovzdá komplet vybavenie slovenskej armády Ukrajine. Mm-hmm. To, čo sa tu deje, to si žiadny zdravý človek ani nevie predstaviť. My sme mali po rozdelení Československa na slovenskú stranu pripadol obranný systém S-300. Mm-hmm. S-300 je veľmi, by som povedal, taký spoľahlivý obranný systém protivzdušnej obrany, ktorý bol tak situovaný na Slovensku, aby chránil jadrové elektrárne. Hej. Samozrejme, útok na jadrovú elektrárne nie je srandavé, to môže byť druhý Černobyl. Hej. A náš minister obrany Naď ho daroval Ukrajine. Čiže my sme mali chránený vzdušný priestor a vykšeftoval, akože za to, že my ho darujeme krajine, v našom vlastníctve, hej, on mal cenu, boli rôzne ceny písané, ale od 400 miliónov do 550 miliónov euro sa bavíme, hej, to nie je akože lacný systém protivzdušnej obrany. A za to, že my sme ho darovali Ukrajine, tak nám, myslím, Holandiania, Nemci a Taliani požičali Patrioty. Mhm. Čiže predstav si, máš doma systém protivzdušnej obrany, si spokojný, chránené nebo, jadrové elektrárne, fasa. Ty ho daruješ a za to ti niekto požičia. A dokonca už sa zase presliakli informácie, že už aj ten požičaný nám berú. Mm-hmm. A keď sa to dostalo na povrch, tak rýchlo si vymysleli, že musí ísť na nejakú takú akože servisnú opravu. Čiže, čo sa týka slovenskej armády, ja už som veľmi skeptický, veľmi skeptický. My sme tam darovali nejaké húfnice Zuzana a najnovšie na stole, to je dnešná veľmi hot informácia Heger, to je náš premiér, taký akože premiér bez charizmy, by som ho nazval. Už pracuje na tom, aby daroval Ukrajine naše MIGy. Mm-hmm. Že zase Slovensko bude prvé, lebo s týmito lietadlami to je ťažká téma. Hej. Ty nemôžeš darovať Ukrajincom lietadlo, ktoré je drahé a oni ho nevedia obsluhovať. Hej. Tak MIGy vedia. Čiže MIGy, to je pre nich akože fajn. Ale to už, čo v Londýne sa bavili,
že by im dali lietadla, alebo nebodaj nejaké F-16, tak kto to bude pilotovať? Pýtam sa, kto to lietadlo bude pilotovať? Bude to pilotovať ukrajinský pilot, alebo pilot z NATO, ktorý si oblečie ukrajinskú uniformu? Vieš, to je akože otázne. Áno. To je veľmi otázne. Čiže, čo sa týka slovenskej armády, my máme vybrakovanú slovenskú armádu. Ja si osobne myslím, že pokiaľ by tam teraz nabehla nejaká inšpekcia a skontrolovala nejaké tie stavy a to, čo odišlo a či vôbec je to nejako evidované, no neviem si to predstaviť. Nemám z toho vôbec dobrý pocit, lebo náš vzdušný priestor strážite vy, Češi. Myslím, že čiastočne Poliaci a dokonca neviem, či nie aj Maďari. No čo sme to za zvrchovaný štát, ktorý nevie si postrážiť ani vlastné nebo? Tam sme to dospeli, veď akože to je kocúrkovo, to je normálne... Ja už k tomu ani nemám slov, hej, tak by som to povedal. Víš, jak ta S-300 po té, co teda byla darována Ukrajincům, jak dopadla, jestli je v provozu, nebo jestli to používají? To sú rôzne teórie. Sledoval som to tak, že sú dve teórie. Jedna teória, že bola okamžite zlikvidovaná. Hej. Dokonca boli na nete aj fotky proste zničeného toho systému. To je jedna teória. Samozrejme, to nie je to overiteľné. Hej, nie je to overiteľné. Mm-hmm. No a naša vláda sa tvári a šíri informáciu, že veľmi pomáha. Mm-hmm. Takže ťažko. Tam tá odpoveď je, by som povedal, neoveriteľná. Hej. Ale pozor, k tej S-300 by som sa vrátil. Je tam jeden veľmi dôležitý geopolitický moment. Hej. Mm-hmm. V roku 1945 samozrejme veľmoci ukončili druhú svetovú vojnu a veľmoci víťazné sú garantom územnej celistvosti jednotlivých vzniknutých štátov. Hej. Takže v podstate víťazné veľmoci garantujú územnú celistvosť aj Československa, poťažmo po rozdelení Čiech a Slovenska. Hej. Mm-hmm. Tým, že my sme poskytli S-300, konkrétne C1, tento obranný systém, tak sme sa dostali na ten krásny zoznam nepriateľských krajín. Niečo som postrehol, že Čechy, vy už ste tak nepriateľská krajina voči Ruskej federácii, že už ste predbehli aj Američanov. Ano. Že ste na prvom mieste. Ano. Prvé miesto máte vy, hej? No a teraz si predstavte takúto vec. Územnú celistvosť garantujú víťazné veľmoci. To je nemenné. To proste tak je. A Ruská federácia už vyslala signály, že ona negarantuje územnú celistvosť Slovenska. Na Čechy som sa nejak akože nepátral. Takže ľudia si ani neuvedomujú, že tieto vládne garnitúry, ktoré sú tam teraz, môžu fakticky ohrozovať existenciu slovenského nášho štátu. Mm-hmm. Lebo to je rovnováha. Hej? Keď víťazné veľmoci garantujú, tak sú dve strany. A keď jedna strana povie, že už nie, tak už tam nie je tá rovnováha. Hej? Takže s tou S-300 to bola veľmi hra s ohňom. Veľká hra s ohňom. A no myslím si, že to nie je dobré. Mm-hmm. A Martine, ešte nám řekni, jak to vnímají obyčejní lidé. Teraz myslíš čo? Celý ten konflikt, nebo celou tu válku na Ukrajině. Protože tady podle těch voleb, po výsledku voleb prezidentských, tak bohužel je evidentní a spadá do toho zejména bohužel mladá generace, že v podstatě tady většinou ty lidi jsou pro to zbrojení a pro tu válku proti tomu Rusku, jak metaforicky o tom hovoří náš premiér Fiala. Víš čo, do tejto témy by som asi nešiel, lebo nejak nechodím extrémne medzi ľudí, že by som stretával tisíce ľudí, aby som teraz mohol zvestovať ich pohľad. Mm-hmm. Ja môžem zase len sám na seba a
akože veľmi by som zdôraznil, že všetko, čo je vojna, je veľmi zlé, škaredé, nepekné a možno najhoršie, čo môže byť. Hej? Mm-hmm. A jediná cesta je okamžite sadnúť k stolu. Jediná. Mm-hmm. Každý deň, čo sa predlžuje táto vojna, čo si tí diplomati nesadnú k stolu, zomierajú ľudia. No tak ja už neviem, ako to povedať prozaickejšie a logickejšie a jednoduchšie. Každý deň, každý Boží deň zomierajú ľudia. A keď sa na to pozrieme z takého nejakého, veď sme Češi, Slováci, sme Slovania a tam zomierajú Slovania. Niekomu to asi vyhovuje, že sa bije Slovan so Slovanom. Hej? Takže ešte by som mohol otvoriť veľmi zaujímavú tému, keď sme teda už pri tejto vojne. Určite. Tak na Slovensku v Banskej Bystrici unikol doklad. Unikol. Mm-hmm. Nebolo to vôbec akoby, že to chceli, ale im to uniklo. Okresný úrad Banská Bystrica mal doklad o preverení mobilizácie slovenských mužov. Akoby jednotlivé okresné úrady dostali nejaké poverenie, aby sa začali zaoberať proste témou potenciálne, keby mali mobilizovať okresy svojich mužov. Je niečo v tom zmysle. Ja samozrejme nie som odborník na, na nejaké okresné úrady, ale v tomto smere. Hej. Uh-huh. A tým, že tento papier sa dostal na svetlo sveta, tak samozrejme šírilo sa to po internete a slovenskí muži sa zrazu akože dostali do pozoru. Čo sa deje? Aká mobilizácia? Čo sa to tu deje? Hej? Uh-huh. A týka sa od 18 do 55, myslím, že číslo je 1 milión mobilizovaných slovenských mužov a 1 milión je už ako celkom pekné číslo. No a máme v ústave možnosť odopreť brannú povinnosť. A túto brannú povinnosť môžeš odoprieť ako muž jedine v čase mieru a jedine do 31. januára daného roka. Mm-hmm. Tak sa zdvihla obrovská vlna, teraz bol 31. január nedávno a okresné úrady všetkých slovenských miest boli zahltené žiadosťami o odopretie brannej povinnosti. Mm-hmm. A keďže ako pragmatický človek sa pozerám na to, že bez vánku sa ani lístok nepohne, tak prečo zrazu nejaká mobilizácia? Čo sa tu deje? Hej? To nebolo. Veď, ako, myslím, že nie som najmladší a prvýkrát v mojom živote počujem o mobilizácii. Hej, samozrejme, že vojna zúri v susednom štáte, ale prečo potajme? Vždy, keď je niečo potajme, je v tom nejaký háčik. Takže pripravte sa, možno sa niečo podobné dovalí aj k vám. Mm-hmm. Díky, Martine. Tady samozřejmě naše ministryně obrany, tak tady se hovoří, nebo hovoří o takzvané, o takzvaném nějakým dobrovolným, dobrovolných seznamech lidí, kteří by šli nebo nastoupili a podobně. Já se vrátím k tomu, co ty jsi říkal september, to je září. Je to velice zajímavé, že oni si zrovna do toho září tam u vás na Slovensku zajistili tu politickou moc, teď myslím tu jakože rádoby odvolanou nebo rozpuštěnou vládu. Proto... Vláda v demisi se to volá. Ano, vláda v demisi. Je to tak zaujímavá vláda u nás, to prostě to světový unikát. Prezidentka môže odvolať ministra vlády v demisii, ale nemôže vymenovať nového. Dobre? Uh-huh. Čiže pokiaľ by napríklad dnes prezidentka nejakého neposlušného ministra, vymyslím si, zahraničných vecí odvolala, tak do 30. septembra my nebudeme mať ministra zahraničných vecí. Uh-huh.
Čiže oni umelo a proti všetkým nejakým pravidlám, od morálnych pravidel až možno, že aj zákonných pravidel, lebo oni si tu už z našej ústavy robia trhací kalendár, predĺžili mandát a nie ani do 1. septembra, dali si ho rovno do 30. septembra. Vieš, ešte mesiac. Ešte aspoň dokedy. Dokedy. A teraz ti poviem veľmi zaujímavú informáciu. Fico na tlačovej konferencii asi 2 alebo 3 dní dozadu povedal, čiže by som povedal človek, ktorý zase nemôže len tak pustiť do éteru hocičo, že je dosť možné, že oni vyhlásia vojnový stav a nebudú voľby vôbec. Mm-hmm. Čiže oni tam zostanú asi na veky, hej? Mm-hmm. Takže veľmi treba sledovať, čo sa bude diať, lebo situácia začína byť podľa mňa veľmi vážna. Mm-hmm. Martine, máme ešte pár minutek do konce první části našeho vysílání, našeho pořadu. Co říkáš, nebo jaký máš poznatky o tom aktuálním dění? Teďkon jsem četl, že, a to je zase strašně zajímavý, už jsem narazil v českých médiích na to, že ruské rakety měly přeletět snad někde přes Rumunsko nebo přes jaký země členský státy NATO. Přitom, ale přitom německý média tuhletu informaci naprosto dementují, že se to nestalo. A ta česká média tato prostě berou jako za hotovou věc. Tak tohleto mi docela dost nehraje. A já se bavím teďkon o mainstreamových médiích. Jak jsou ty informace podávané u vás na Slovensku? Já bych to zkusil upresnit. Boli to dve rakety, ktoré mali údajne letieť nad Rumunskom a nad Moldavskom. A samozrejme hneď s tým prišli Ukrajinci, že strašný poprask, lebo ruská raketa letela nad územím krajiny NATO. Hej. Rumuni, tí sa z toho vyzuli, tí povedali, že nie, že tá raketa letela 35 kilometrov od ich hraníc. A Moldavsko je zatiaľ ticho. Hej. Takže to je taká hot správa teraz nová, ale ano. Ja si osobne myslím, že to bude len zase taký vilkový ošial, že z tohto sa asi nebude nič také extrémne diať. Áno, ja si to myslím taky. Ja nepředpokládám, že by z toho byla nejaká buchví, jaká eskalace. Mne šlo spíš o to, jakým stylem informují práve opět naše proválečná mainstreamová média a jakým způsobem informuje třeba západní německý tisk, protože přesně to, co ty jsi teďkon uvedl, tak úplně přesně to napsal například německý mainstreamový deník Die Welt. Takže to jen tedy pro upřesnění. Dobře. Martine, nám teďkon se nachýlila 20. hodina, takže my si dáme 15-minutovou přestávku, tak jak to vždycky děláme tady u nás ve studiu se všemi hosty. Dáme si 15-minutovou přestávku, ty mi prosím tě zůstaň připojený na Skypeu, neodpojuj se. Já pustím našim posluchačům nějakou hudbu a vy, vážení a milí posluchači, můžete po 20. hodině a 15. minutě dále posílat vaše SMSky na telefonní číslo 608 065 958 a samozřejmě tak, jak jste zvyklí, můžete nám volat i do studia. Takže za čtvrt hodiny se budu, Martine, s tebou a s vámi, vážení posluchači, těšit na slyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já opět vítám ve vysílání i našeho dnešního hosta ze Slovenska, Martina. Martine, dobrý večer ještě jednou, díky, že jsi s námi vydržel. Pozdravujem posluchačov. A já zopakuji číslo do studia 608 065 958. Posluchačům se omlouvám za výpadek hudby. Já jsem tady něco špatně přenastavil, takže nám na chvilku vypadla.
Tak doufám, že mi to posluchači odpustí. Tak, Martine, my jsme neprobrali ještě jednu takovou politickou záležitost, a tou je politická opozice, jak v České republice a na Slovensku. My tady v České republice máme SPD, Tomio Okamury, v opozici sedí taky Babišova politická strana ANO. Jak to vypadá na Slovensku? Máte tam nějakou opozici, která by stála za to? Víš čo, situácia je veľmi neprehľadná, hej. Tak samozrejme v opozícii máme strany, je to Smer, to je Fito, potom máme Hlas, to je Pellegrini, potom máme Republiku, a potom máme, síce sedia v opozícii, LSNS, Ľudová strana, naše Slovensko, sedia v parlamente, ale keďže ich predsedu vyhodili z parlamentu pomocou nejakého justičného, neviem to ani nazvať, proste ho obvinili, odsúdili predsedu politickej strany za to, že daroval šek chudobnej rodine, a na šeku bola suma 1488 eur. Tak ho odsúdili, že to je nejaká nacistická, fašistická, neviem aká, nejaká symbolika, ako číslo 1488. Hej, teraz sa mi zdá, že Nemci poslali nejaký model tanku 14 a 88 kusov, to nevadí. No, ale toto je naša opozícia, a táto opozícia je staronová, hej. No tak Smer tu vládol 12 rokov, Hlas bol súčasť Smeru 12 rokov, takže sa len menia figurky, hej. Takže síce predčasné voľby budú, ale nedávam tomu nejaké obrovské nádeje, že teraz hurá, budú predčasné voľby, všetko bude fajn, všetko bude dobre, lebo títo istí ľudia už vedia, ako na to. Hej. Ako náhle si v tom prostredí politiky 12 rokov, tak zase sa vrátim k tomu slovu svedomie. Myslím si, že tí politici už asi to svedomie nemajú. Takže naša opozícia je, no je tam Republika, to je teraz taká nová strana, ktorá sa odtrhla z LSNS. Ľudia im dávajú nádej, ale stále ešte majú taký prílepok, že sú fašisti, lebo už Kotleba mal prílepok fašista, títo sa od neho odtrhli, takže sú kvázi tiež fašisti. Majú také nejaké preferencie na nejakých 8%, takže podľa môjho názoru veľa guláša nenamiešajú. A myslím si, že dôležité bude, že či vyhrá Fico alebo Pellegrini, hej, a pritom to je to isté, hej. A teraz môžem taký môj názor povedať na Smer a Hlas. Proste boli tu 12 rokov, Fico mal v rukách fantastické opratie, dokonca mal jednovolebné obdobie jednofarebnú vládu s ústavnou väčšinou. Hej, to je sen každého politika. Čiže on dostal do rúk možnosť urobiť pre Slovensko najviac. Hej, a zase sme tam, kde sme. Takže z toho všetkého zla, čo je v našom parlamente, zase len budeme voliť menšie zlo. Zase sme tam, kde sme boli, zase sú to tie isté figurky a zase sa tam kupčí, dohody sa robia, proste tu sa úplne stratila morálka, tu sa stratilo nejaké vlastenectvo, tu sa všetko stratilo. Tu už ide len o to, kto má koľko poslancov, aké má ministerstvo a čo si tam vie do vrecka odtiaľ vziať. Tak, je to přesně tak, jak říkáš, ona ta situace u nás není o moc jinačí. Já jenom takovou horkou novinku z Německa, když jsme se v první části bavili o té pandemii a hlavně o té
koronavirové politice, tak Lauterbach, ministr zdravotnictví, byl teďkon včera, tuším, v televizi a on přiznal všechno, že to bylo špatně a že děti to odnesly, zdraví mají prostě poškozený a tak, a nic se neděje. Jo, takže to jenom k tomu. Máme tady první telefonní hovor, takže pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, dobrý večer, já se chci vyjádřit ohledně těch S300, jak se tam mluví asi přibližně před 3/4 hodinou, nebo jak je to už dlouho? Ano. Asi před 3 dny byl interview s ministrem obrany Naděm. A ten tam tvrdil, že ta S300 vlastně nebyla modernizovaná, proto nebyla ani vlastně už několik let používaná a vsazená vlastně do sítě obrany Slovenské republiky. A že Ukrajina vlastně má stále nějaký výrobní podniky, které provádí rekonstrukce různých těchto zbraní, co se týká obranných systémů Ukrajiny. A proto ona byla schopna si vlastně tu S-300, kterou vlastně dostala od Slovenské republiky, vlastně modernizovat. A byla vlastně vsazená do obrané sítě jakože Ukrajinské republiky, aby jakože chránila životy Ukrajinců jako tak jde. No a takže vlastně je potřeba aspoň se občas se podívat se někde na zprávy, co takhle někdo říká. A jistě, on třeba nemusí mít někdy pravdu, třeba že někdo, jedna strana třeba opozice tvrdí, že minister Naděl, že v některých věcech, ale pokud je pravda to, že vlastně ta S-300 byla ve špatném stavu, že byla používaná, tak vlastně jako co s ní dál, jo, to už, ale mohl řešit i vlastně Robert Fico a jeho vláda, jednotní ministři pod ním, že ty zbraně měly obnovat, to se týká i těch MIGů 29, snad si nemyslel, že ty MIGy 29 bude provozovat ještě dalších 20-30 let, tak to proto i vlastně Česká republika odstoupila od těch MIGů 29, že vlastně neměla kompletní ty servisní sestavy, vlastně k té údržbě, proto vlastně udělala výběrové řízení sice jenom na pronájem Gripenu, ale protože tenka byly povodně, jo, potom v roce 2000, my jsme vlastně chtěli ty Gripeny původně kupovat, ano. Ale protože byly povodně a byl obrovský vlastně nápor na rozpočet, proto se ty Gripeny tenkrát pronajeli. Jo, samozřejmě byly tam i nějaký čachry, jo, co se vybavuje si F-16 nebo Gripen nebo něco jiného, nebo aj tam byl tenkrát ještě ten ty Miráže 2000, jo, ale šlo o to, že přece bylo lepší vybrat ty Gripeny za tu cenu, že se ročně prostě pronajímá za nějakou částku a ta částka není tak hrozná, jo, kdyby najednou se uvolnilo z rozpočtu na letadla, který bylo potřeba vyměnit nějakých třeba, nevím, 100 miliard, jo, nebo i třeba víc, jo. Takže díky za tím, naschle. Tak děkujeme taky za zavolání, naschle. Tak Martine, to bylo spíš asi na tebe. Mohl bychom k tomu len dodať, že vlastně ten Naď, to je minister obrany Slovenskej republiky, ktorý je, by som povedal, na internete najnenávidenejší minister a najviac zosmiešňovaný minister. On je nevojak. Hej? On má modrú knižku, myslím, a je ministrom obrany. Mm-hmm. Takže a samozrejme, tečie im do topánok, sú vláda v demisii, končia, nevedia, čo bude ďalej. Ja už by som mu neveril ani nos medzi očami. Hej? Čiže my už sme tu na Slovensku zvyknutí, že oni si potom už k tomu vždy vymyslia nejaký príbeh. Hej? Takže možno, že toto je príbeh, možno je to pravda, ale ja som úplne na začiatku povedal, že ani nevieme, či funguje, nevieme, či je zostrelená. To za prvé je to možno aj vojenské tajomstvo, za druhé je to propaganda, za tretie, viete, to už každý si povie tak, ako mu vyhovuje, hej? Uh-huh. A k tým MIGom, oni nám tu ešte normálne lietali, Slovenská republika má nejaký kontrakt ešte z čias Fica na kúpu, myslím, F-16, ktoré sme dodnes nedostali, hej? Uh-huh. Čiže keď to tak len spočítam, nová vláda je tu 3 roky, čiže 3 roky nemáme MIGy, ktoré objednal Fico spred 3 rokov. No, niekde sú chyby. Mm-hmm. Mne to je vtipné, lebo tam tiež lietali také sumy, že 3 miliardy euro, hej, 3 miliardy euro, že stáli tie F-16.
K tomu samozrejme ešte sa pripočítava nejaká technická podpora, školenia, to mali byť ďalšie 2 miliardy, proste lietajú tam také sumy, čo si bežný človek ani nevie predstaviť, koľko je to nul. Mm. No a čiže F-16-ky nemáme, MIG-y sme uzemnili, teraz ich darujeme, nebo nám strážia susedia, no akože Kocúrkovo číslo jedna. Ja jenom ešte takovou zajímavou poznámku. U nás se zase hovoří o tom, že by jsme měli nakoupit F-35, což jsou, a tady na Svobodném rádiu už to zaznělo, což jsou ne zrovna dvakrát letadla vhodná pro obranu. To jsou letadla, která se používají k útoku. I německý Die Welt mainstream, přesně to, co u nás tady zaznělo, ty výtky vůči těmto letounům, tak přesně on je tam popsal, že mají problémy s přehříváním se, že jsou tam velký technický nedostatky, že to nejsou letadla, která jsou, jak jsem říkal teď, určený k obraně, ale k útoku a podobně. Takže to jenom pro posluchače jako takovou zajímavost. Tak a přejdeme teďkon, máme tady SMSku. Dobrý večer Svobodnému rádiu. Víme, že nemáme samopaly, obuv a ošacení pro mobilizované od 18 do 60 let věku. Máme alespoň pro mobilizované například lopaty a krumpáče, protože jak to vypadá, tak na Ukrajině budou kopat zákopy, odnášet raněné a podobně. Mirek z Plzně. Tak to, že v podstatě my tady nemáme výbavu, my tady nemáme ani ešusy pro případ mobilizace, tak to není žádný tajemství. Ale já si myslím, že oni by to udělali tak, že nějaká ta spřátelená NATO země by nám sem určitě něco pro takový případ poslala, tak jak my posíláme na Ukrajinu. Ten zbrojní nebo zbrojařský kolotoč je neuvěřitelný. Martine, víš o tom, že Scholz, německý kancléř, který byl, je to tak 14 dnů zpátky, na svým žebracím turné po Jižní Americe, tak, že silně pohořel například v Brazílii a v Argentíně, když tyhle ty země žádal o dodávky střel právě pro Ukrajinu? Toto vím, Brazília ho úplně jakože poslala někam, dokonce myslím aj Juhoafrická republika, prostě krajiny BRICS, to máš velmi jednoduché. Tak. Krajiny BRICS rozmýšľajú racionálne, im to funguje, oni sú na vzostupe a prečo by si s Rusmi kazili kšeft? To je blbosť, hej? Mm-hmm. A vrátim sa ešte k tým mobilizovaným, k tej SMS-ke, ktorú si dostal do rádia. No tak poďme na to úplne zdravým sedliackým rozumom, hej? Máte veľké Nemecko, medzi tým máte Čechy, Slovensko, Ukrajinu. No, si ako, keď sa veľmi zdravo na to pozriete, čo je lepšie? Keď sa tam bude strieľať u vás, alebo keď si radšej urobia z boiska Čechy a Slovensko? Mm-hmm. Takže nebojte sa, že mobilizovaní by zrazu mali aj prilby, mali by aj samopaly, mali by aj Kanady, len aby nemuseli posielať oni svojich občanov. Veď to je... Oni sa vedia chrániť. My sa strácame, my už sa nevieme chrániť, veď Slovensko nemá lietadlá, nevie sa chrániť, nemá protivzdušnú obranu, nevie sa chrániť, my sa nevieme chrániť. Oni sa vedia. Hej, tak, ale kto robí tým pádom chybu? My robíme chybu, alebo oni? Mm-hmm. No. Tak, ja sa podívam, jestli tu máme SMS-ku ne, tak zatím tady nemáme. Takže vážení posluchači, můžete klidně volat, můžete nám dál posílat vaše SMS-ky. Martine, kdy jsou u vás na Slovensku? A, počkej, asi budeme mít telefon. Tak, ano. Tak, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání.
Zdravím pane Titra a zdravím aj vašeho skvělého hosta, tedy Alexandra Kubiček Ulešova. Mm-hmm. Já bych chtěl ještě něco k těm suprovým F-35. Ano. To asi velice málo kdo ví a já nevím, kde jsem se to dočetl, jo, já bych vám tomu asi lhal. Ale ty F-35 se prý údajně, že Američani je můžou na dálku vypnout. Aha. No, že pokud se jim něco nebude líbit, že normálně můžou vypnout na dálku a nikdo s tím nic neudělá. Mm-hmm. No, to máte třeba, jak se dají vypínat, dají třeba, nevím, jestli to víte, Iveco Magiru. No, tak ta firma, pokud jim třeba něco nelíbí, tak vám normálně odstaví auto a vy s tím nic neuděláte. Ano, to vím. Tak mm-hmm. Američani mají prý toto len zabudované v těch 5-5-5-5-5-5. Aha, tak... To je velice... Ja by som k tomu povedal iba toľko, no, že vôbec sa nedivím. Myslím si, že to je 100%. Suprové stroje, ideálne. A ja bych ešte dotal niečo k tej mobilizácii. Přece jen niečo máme na tú mobilizácii. Hromadu blbých lidí, kteří se tam poženou. Tak bych to asi řekl. No, platí. Dobře. Ďakujem. Opatrujte se a pěkný večer. Děkujeme taky za zavolání. Mějte se hezky, naslyšenou. Tak. Tak. Martine, jsou taky u vás občané, kteří dost blbých lidí, kteří by do toho šli hned? No, my už jedného máme. Jo? Jednoho reálného, konkrétného máme. Nejaký hlupáčik, 19-ročný chlapec, mm-hmm. sa vybral, že ide bojovať na Ukrajinu. Mm-hmm. Dokonca u nás je, myslím, nejaký zákon, že o to musí požiadať prezidentku, táto musí akože schváliť. A on si išiel proste halabala sám. Mm-hmm. Vydržal tam presne jeden deň a utiekol domov. Aha, tak to ani nevíme. Lebo že zistil, že to je fakt vojna. Že sa tam striela. Jo. Že to není žiadna počítačová hra. Nie, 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 máme, samozrejme. Veď. Pozri sa. Nemusíš ani ísť ďaleko, poďme do našej krásnej covidovej éry. Nadiktovali noste rúška, všetci si dali rúška. Nadiktovali choďte sa očkovať, všetci sa išli očkovať. Ja nerozumiem proste takému konaniu, kedy si ten človek neprečíta, nepozrie, nepreverí. Veď o tom to je. Takže určite aj na Slovensku by išli, aj v Čechách by išli. To je dnešná doba, no, tak ti to poviem. Tak, ja bych nešel a ani nepújdu. Nikdy. Tak, na to môžou všichni vzít jet. Dobrý večer, pánové. Prosím vás, kolik si myslíte, je lidí starších 30 let, kteří by se dokázali postarat o zraněného? Podle mého názoru to tak dokáže pouze 20 až 30% lidí, zbytek akorát, když vidí zraněného, tak akorát panikaří. Velice rád bych viděl bojechtivé občany v téhle situaci. Podle mne by to byl velice smutný pohled. Tomáš z Vysočiny. Já zdravím našeho posluchače Tomáše z Vysočiny. A já si myslím, že... těch 20 a 30% je přehnaných, já bych tomu dával tak 2-3%. Co ty, Martine? Vieš čo, ja som asi moc taký, že pragmatický človek, ja veľmi nerád riešim také nejaké konštrukcie, čo by bolo, keby bolo. Ja som jednoznačne za to, aby to tam skončilo, aby sme zase žili v kľude, aby tu nelietali nad Moldavskom rakety, aby sme mali normálne svoj život späť a dokážu to urobiť jedine ľudia. Toto, čo hovorím, to musia byť masy. Tí ľudia si musia otvoriť oči, začať vnímať, začať konať podľa seba a nie to, čo vidia na Markíze, alebo ja neviem, na Prime. Hej? Teraz je proste nejaká taká doba, že ľudia, to, čo je na Nové, to je pravda. To, čo je na Markíze, to je pravda. Kedy konečne začnú myslieť ako sami za seba. To je celé. Nič viac k tomu nemusím povedať. Oni sami za sebe moc myslet nezačnou, dokud se jich nedotknou právě ty minimálně
ty finanční restrikce, o kterých jsme mluvili v první pořadu vysílání, protože oni stále věří, že ti, které si zvolili, tak oni za ně všechny problémy vyřeší. Jich se to netýká. Je to kombinace pohodlnosti, je to kombinace hlouposti, lenosti a je to obrovský, řekněme, oportunismus. Jo? Tyhle ty lidi, já už jsem to tu říkal několikrát, já ten výraz hrozně rád používám, to jsou prostě oportunisti. Tak jdeme na... Ale já by som sa ich aj trošku zastal, lebo zase akože ľudí mám rád, ja mám rád Slovákov, Čechov, mm-hmm. Ja som hrdý na to, že som Čechoslovák a podľa mňa to trošku aj pramení z toho, že sme sa mali dobre. Áno, áno. Československo bol fantastický štát, to bol jeden dokonalý štát, veď sme boli bratia, Česi, Slováci. Vy ste chodili do našich Tatér, my sme pili vašu Plzeň, veď bolo nám fasa. Rozumieš? Mm-hmm. A teraz, a tak nám bolo dobre, až sme akoby zleniveli, spohodlneli. Mm-hmm. Že už nemáme tú energiu na ten boj. Mm-hmm. Na to proste si tú suverenitu, si ten náš štát zachrániť. Ja aj tak by som bol radšej, keď sme boli spolu. Mm-hmm. Lebo oni nás rozdelili a takto nás ľahšie vybrakovali. Veď to je úplne jednoduchá stratégia. Mm-hmm. Keď rozdeliš niečo na dve, na tretinu a dve tretiny, tak potom ľahšie sa ti z toho rabuje. Ano. Čiže my sme, ja to vidím, tí ľudia proste majú nejaký štandard, trošku si utiahnu opasok, potom im zase prídu predávky na elektrinu, zase si utiahnu opasok, to ešte možno príde, že im siahnu na úspory, zase si utiahnu opasok a vieš, kedy sa zobudia? Zobudia sa vtedy, keď už bude možno neskoro, lebo už dnes je neskoro. Áno, je to presne tak, jak to Martine říkáš. Tak, máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, pane Chytro, zdravím i vašeho hosta. Děkuji za hymnu Svetrové královny. Nejmocnější síla ve státě není policie ani armáda, ale ani vláda nebo prezident, jsou to média. Kdo ovládá média, ovládá stádo tupých ovcí, které jim to hodí zas a znovu. Změní se to, až voliči padnou na hubu a budou rýt rypákem v zemi. Ale to už nikdo nebude nic mít. To je výsledek 33 let úspěšné debilizace obyvatel. Hezký večer, Richard Moták, Hradec Králové. Tak... Díky, Richarde, za vaši zprávu. Zdravíme do Hradce Králové. A ta média jsou opravdu obrovský problém. Ja som veľmi pozitívny človek, pozitívne mysliaci. Ja zase nechcem také čierno. Ja aj pozdravujem pána Richarda a akože nebuďme ani zlí na tých ľudí, veď oni možno aj sa pridajú. Ja verím, že sa pridajú, len ešte možno neprišiel ten správny moment. Tá. Ja musím povedať, že som sa zúčastnil u vás na Václaváku na tej demonstrácii Česká republika na prvom míste. A keď som tam videl to množstvo ľudí, ja som sa tešil. Takže ja stále verím, že je tá sila, je tá moc, je tá vôľa. Len proste chýba možno osveta, chýbajú tí ľudia, ktorí by potiahli. Chýbajú tie osobnosti. To je proste u mňa A, B, C. Áno. Ako náhle sa vykryštalizujú osobnosti z toho národa, ktoré budú mať vodcovské schopnosti, retorické schopnosti a vzdelanie, oni strhnú tú masu. Mm-hmm. Len momentálne sme v situácii, kedy sa do tých popredných funkcií, alebo jak by som to povedal, politických pozícií tlačia práve takí pologramoti, takí všelijakí korupčníci, takí všelijakí polozločinci. Pokiaľ sa tam postaví niekto, kto bude mať gule a kto bude mať retoriku a bude mať srdce, tak vám garantujem, že aj tie masy, ja som tam videl tých, ja neviem, možno 50-60 tisíc ľudí na Václaváku, ja som bol úplne, že v úžase. Mm-hmm. Dobře, máme tady další telefon, takže dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro. Dobrý večer. Zdravím vás i další a příznivce Svobodného rádia. Mm-hmm. Václav z Plzně. Takhle, jak jste tam mluvil o těch mladých a takovýhle. Mm-hmm. Víte,
Já si nejsem přesvědčený o tom, že oni vůbec ví, o co se jedná. Kdo nebyl na vojně, kdo vůbec nezná základy, je to, já mám svýho syna, který vlastně se učil jezdit na internetu, no? Koupil si volant a jezdil a myslel si, že se naučí. Já mu říkám, ty se v životě nic nenaučíš. Mm-hmm. Prostě tuto oni si myslí stejně jako tu válku. Oni tam střílí, oni tam tuto a oni vyhrávají absolutně. Mm-hmm. Jsou lepší než já na tom počítači. Daleko lepší. Mm-hmm. Ale jsou tak blbí některý, že si myslí, že už se naučili lítat a skáčou z mostu. Ano. Jo, to prostě nejde takhle. A faktem je, že tato společnost, a de facto je i takhle ve škole takhle učí, jakože ten prostě ten svět je takovejhle a oni tomu věří. Mm-hmm. Bohužel, já to mám doma. Mm. Ten mladý, který vlastně měl možnost zadarmo si udělat pilotní průkaz, si udělal horko těžko ten řidičský průkaz. Hmm. Do dneška nejezdí. Když ho vezmu do auta, tak si sedne na zadní sedadlo. Hmm. Když to jsou prostě, to je prostě úplně někde jinde a já jsem u něj prostě jako nějaký podřadný člověk, který poslouchá hlouposti, svobodné rádio, alternativu, prostě to je hloupost, jo. Mm-hmm. A de facto jeho maminka, bývalá moje, dneska už, jako my jsme se rozveden, já jsem jí nabít teda vlastně bydlení u mě, když jsem byl na montáži. Mm. Zůstala mi tady pět let jsem byl ženatý. Pak odešla. Mm-hmm. A po 10 letech se vrátila, teda jsem ji přijal na zpátek, protože jsem byl na montážích a ona byla, já nevím, dále na Moravě, jako byl v Chomuto, v Sokolově, no prostě byl to šílen. Takže musím tady s ním žít, musím s ním žít, my mají svoje názory, já mám svoje názory, já jim do toho nekecám, ale oni do mě furt rejou. Že si pouštím něco, že si tohle to dělám, že tamhle to si dělám. Ale co mám dělat? Nic. Kašlu na ně, ale faktem je, tohle ta mladá generace, on byl teda rok na vojně, to byl ta poslední, takže dneska je ještě jako možnost, že ho zapojí do ukrajinské války. Už ne, mě je přes 70. Takže takhle asi. Ale nevěřte tomu, že mladá generace je nějak to. I když vidím kolikrát tramvaje, že jsou tam slušní, mladí, doopravdy slušní. Mm-hmm. Jo. Že pomůžou. Ano. Jo. Já tou tramvají jsem jezdil málo kdy a nevěděl jsem, jak prostě vůbec si ten lístek tam na tohleto lidi. A pomohli. Mm-hmm. Pomohli. Ale když dneska vlezu třeba do tramvaje, tak vidím ty ještě mladší, každý telefon u toho ucha a no, co si jim povídat. Ano. Dobře, no, pane Václave, já se omlouvám, že vás přerušu, ale moc krát děkujeme za zavolání, dávejte na sebe pozor. Já vám děkuji, že jste mě přijal. Naschledanou. Vždycky rád, mějte se hezky, naslyšenou. Tak, to byl pan Václav, já s panem Václavem souhlasím samozřejmě naprosto se vším, co říkal. Ta mladá generace, tohleto je totiž to chyba i politický opozice, že tu mladou generaci naprosto odignorovali. Prostě se na ní nekoncentrovali. Bohužel výsledkem je to, co tady dneska máme. Já nevím, jak to vidíš ty, Martine, ale já jsem o tomhle s tom přesvědčený. Já to vidím velmi reálně a racionálně. Naša strana, teda keď môžem všetkých poslucháčov považovať za teda mojich ľudí, ja som strašne rád s nimi, tak my nepracujeme na tej mládeži. A protistrana pracuje veľmi pedantne
Oni majú svoje Sorošové univerzity. Uh-huh. Oni majú všelijaké nadácie, oni majú mimovládky a oni tam s tou mládežou pracujú. Uh-huh. Oni im tam tie mozgy vymývajú, oni ich pripravujú. A teraz si zoberte, že oni majú potom ľudský potenciál. Čiže oni z tých svojich liahní mládežnických si vychovajú tých, ja neviem, neomarxistov, všelijakých globalistov a neviem kade čo. Uh-huh. A my tu máme tú chybu, že my tak nepracujeme. Áno. Tak potom sa nemôžeme aj čudovať, že oni víťazia. Uh-huh. Ja si neviem predstaviť, že prečo nie nejaká vlastenecká výchova? Veď uh-huh. tu sa vlastenectvo už pomaly je nadávka. Áno. Ja som hrdý Slovák, ja som fakt skutočne hrdý Slovák, ja mám dokonca aj také rodinné korene, že môj dedo bol veľmi významný štátnik na Slovensku, čiže a bol veľmi pronárodný a je v niekoľkých knihách, hej, uh-huh. O ňom zmienka. A ja si to Slovensko proste ho mám v srdci, ja ho milujem. Ja si neviem predstaviť, títo mladí, oni už sú nie Slováci, oni nie sú Češi, oni sú Európania. Mm-hmm. Čiže im tá moderná západná ideológia ich chytila, doslova ich nachytala na tom, čo si ty, aký Slovák, veď to je nejaký lokál patriotizmus, to je nejaké sedláctvo, ty si Európan. A pokiaľ ten mladý im na to skočí, už ho majú a už mu môžu liať do tej jeho hlavičky tie ich sprostosti, chápete ma? Áno. Ako náhle im sadne nalep, že je Európan a že nie je Slovák alebo nie je Čech, no tak už je hotový a už mu to lejú cez ten internet, on je celý deň na to mobile, ako tu na ten pán Mili hovoril. Proste ten mobil je cesta do hlavy mladých ľudí. Mm-hmm. Je to presne tak. Richard z Hradce Králové nám ešte dopisuje tady správu, taky bych byl rád optimistou, ale lidé věří médiím a jsou leniví alespoň si zprávy ověřovat, natož o nich přemýšlet. Je to smutné. Takže, ale to už jsme tady rozebírali, takže jdeme dál. Dobrý večer, Zdendo a pane hoste. Já jinak ještě připomenu Martin, náš host se jmenuje Martin. Právě jsem shlédla otřesné video, kdy Ukrajinci použili chemickou zbraň a Rusové se velice trýznivým způsobem utopili. Oni se s nima chlubili na YouTube. Váš názor? Děkuji, Sylvie Ústí. Môžem sa vyjadriť? Určite ja môžeš, Martin. Ja som to video videl. Ukrajinci zhodili z dronu pravdepodobne chemickú bombu. Mm. Bolo to veľmi nepríjemné, nepekné video. Ten ruský vojak sa topil v krčoch. Ja som to videl také. Mm. No a ja si osobne myslím, že preto treba sadnúť k tomu stolu, preto sa treba okamžite dohodnúť na mierových rokovaniach, lebo ten ruský vojak, veď to je človek pre Boha, veď ja si neviem predstaviť, ak môže niekto byť tak sadista, veď to je až také satanisticko-sadistické, ešte si to nahrávať, ešte to púšťať, ešte sa na tom ukájať nebodaj, veď to je strašné, to ako ja si to ani neviem predstaviť, ja už tie videá radšej nepozerám, lebo to, pokiaľ človek ešte má nejaké svedomie a cit, tak z toho môžete mať akože iba strašné pocity. No? Mm-hmm. Je to přesně tak. Já to vezmu z trošku jiného úhlu pohledu. Samozřejmě chemické zbraně jsou zakázané, nesmějí se používat, stejně tak jako kazetové bomby a podobně. Jak víme, tak i NATO, například ve válce v Jugoslávii při bombardování, tak použilo tuto zakázanou munici. Takže prostě takový... Len věř, Deněk, ono je to válečný zločin, hej? Ano. Na to sú potom tribunály, to sa má odsúdiť, tí ľudia, čo to urobili, majú, ja neviem, ísť do basy. Len tým, že máme bipolárny svet, a teda ešte ho zatiaľ máme, a hegemon si môže robiť, čo chce. Hej, čiže pokiaľ je
Ukrajina tlačená zbraňami z NATO a z USA, tak tam proste sa to prehliada. Veď niekto im tie bomby dodať musel, veď to nie je sranda. To na takéto už len na, podľa mňa je trestná alebo protizákonná už len výroba tých chemických zbraní. Hej? Mm-hmm. Čiže tam sa majú používať konvenčné zbrane. No ale tieto videá sú akože fakt strašné. To, čo sa tam deje na fronte, to si ľudia ani nevedia predstaviť. To je akože, podľa mňa to je peklo. To je normálne skutočné peklo. Mm-hmm. Jinak máme tady strašne zajímavou správu ešte od Tomáše z Vysočiny. Dobrý večer, pánové. Velice moc lidí si vůbec neuvědomuje, o jaká práva lidé přijdou, když bude válka, a jaké bude mít práva stát ve válečném stavu. Například ve válečném stavu se může stát, že vás vystěhují a dům použijí pro svoje potřeby. Může to dopadnout tak, po válce jim zbydou akorát holé ruce. Tomáš z Vysočiny. Samozřejmě ve válečném stavu tak platí úplně jiná pravidla. To si vůbec málo kdo uvědomuje. Já děkuju Tomášovi z Vysočiny, že o tom píše, protože tady platí potom úplně, tady platí válečné právo, váleční zákony a vlastně celá ta struktura, všechno se mění, jo? Takže tohleto to je lidma naprosto opomíjený a já to považuji za jednu z největších v podstatě hrozeb tohleto. Co ty, Martine? No, v prvom rade poďme zase na začiatok. Hmm. Konflikt na Ukrajine je konflikt medzi, nazvíme to zatiaľ, Ukrajinou a Ruskom. Áno. Dobre? Čiže nie je to náš konflikt. My sme není zapojení v tom konflikte, hej? To je konflikt medzi Ukrajinou a Ruskom. Mm-hmm. Prečo? Prečo? Nech mi na toto niekto odpovie. My mierumilovné krajiny ako Čechy a Slovensko, úplne mierumilovní ľudia, sa vťahujeme sami svojvoľne do konfliktu, ktorý sa nás byteľne netýka, veď my nie sme vo vojne s nikým, my nemáme vyhlásenú vojnu s nikým. Mm-hmm. Pozrite si, ako sa chová Maďarsko, pozrite si, ako sa chová Rakúsko, veď oni sú racionálni, oni sú normálni, oni sú proste príčetní doslova a do písmena. Ano. Oni sú príčetní, nechcú posielať útočné zbrane, pomáhajú, príjmajú utečencov, posielajú humanitárnu pomoc, ale v žiadnom prípade sa nechcú zapájať do vojnového konfliktu. Veď my sme nesvojprávni. Ako môžeme my sami chcieť provokovať, my takéto dve malé krajiny, veľkého ruského leoného medveďa, či ak sa to volá. Mhm. My sme sa úplne zbláznili. Zoberte si Maďarsko a Rakúsko. Fantastická zahraničná politika, čo sa týka vojny. Oni proste vojnu nechcú, oni ju podporovať nebudú, zbrane posielať nebudú a takto to má byť. To je presne to, ako by som sa choval ja. Presne i ja. Tak, máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Mirek Pazour, já vás zdravím. Taky vás zdravíme. A chci se vyjádřit k tomu, k té situaci tady. Tak za prvé, lidi si to zvolili, jo, a za druhý, ti mladí opravdu, jak tak to slyším, a i normálně takhle z toho, opravdu jsou blbí, že si myslí, že je to počítačová hra. Jak tam pan Edukát říkal, že jeden prostě na Slovensku se odvážil jít do NATO, do toho boje, a pak se vrátil, takže zjistil, která by je mír. No to je dobře, že aspoň takhle se vycvičil, jo, a ti mladí potom do toho půjdou prostě hlava nehlava, no a pak poznají tvrdou realitu, že? Mm-hmm. Je to tak, no, jak říkáte. Samozřejmě, a co se týče těch zbraní a tohle, to vůbec to všechno prodali na Ukrajinu a teďko nemají nic, a se říká, že nemají ani ješusy, no.
akorát na dráze řada 471 jednotka, tak ten se říká Isus jedině, že by je tam poslali, jo, akorát to není kýdu, ale vozí to lidi. To je taky to. Ale prostě čeká nás, zatím to vidím černě, když pan Martin Dukan říká, že to nemusíme vidět tak černě, ale zatím prostě není východisko, dokud prostě tato vláda neskončí. Tak. Přesně tak, naprosto s váma souhlasím. Len trošku vás ještě natraším vás. My na Slovensku máme takú novinku, tak že jo, ako náhle jedna vláda padne, väčšinou príde ešte horšie. Klid proste v rádiu. Poslouchám vás rád, protože vy mi mluvíte z duše, mluvíte pravdu. Tady se člověk doví pravdu jen z vašeho rádia. Tak děkujeme moc. Mějte se hezky a naslyšenou. Naschle. Tak, Martine, já nevím, jestli tě pan posluchač zaslechl, tak jestli bys mohl zopakovat ještě, co jsi říkal. Kde jsme to boli, prosím tě? U těch... no... U těch mladých a... No mladý, víš čo, no, mladý to je naša chyba. Tak to je jednoznačně naša chyba, lebo... Hovorím, tá druhá strana si ich vychováva, tá druhá strana tom pracuje, tá druhá strana im vytvára podmienky na všelijakých Sorošových univerzitách a tá naša strana nič. Vieš, takže to trošku si za to môžeme aj sami, ale ja stále verím, že nakoniec budú musieť tí ľudia si otvoriť oči, nakoniec proste musí... Už ale prichádzame do momentu, kedy sa to bude musieť stať šokom, hej? Áno, áno. Proste. Tak, teď nám to trošičku tady vypadlo. Tak bude pozitívny a že nebude sa musieť otvoriť vedomie týmto ľuďom nejakým proste dramaticko-drastickým spôsobom. Áno, on ten vývoj událostí možná bude natolik drastický do budoucna, že skutečně k tomuhle tomu dojde, aniž bychom se o to museli my nějakým způsobem přičiňovat. Dobře, Martine, máme tady... Máme ještě takovou z jiného soudka novinku. Nevím, či to posluchači postrehli, ale Elon Musk vypol v Starlinkoch, v těch jeho satelitoch, možnost navigovat útočné drony ukrajinské armádě. Mm-hmm. Já jsem to dneska taky na to narazil, takže... A vysvětlili to tým, nějaká riaditeľka jeho prostě té akvizície, to vysvětlila tým, že oni velmi rádi pomôžu, čo sa týka spojenia, čo sa týka humanitárnej pomoci, čo sa týka prostě komunikácie, ale v žiadnom prípade nepočítali s tým, že ich Starlink sa stane útočnou zbraňou. Aha. Čo je na jednej strane pravda veľká, veď predstav si, že vytvoríš nejakú technológiu, ty ju vytvoríš v úmysle komunikácie a potom príde niekto iný a urobí z toho zbraň. Hej? Áno. Napríklad to mohol byť ten dron, ktorý zhodil tú bombu s tou chemickou zbraňou. Tak, přesne. Čiže... Tak. No a samozrejme Ukrajinci na to veľmi akože kričali, že to nie, to proste úplne. A stalo sa to presne v čase, kedy ruská armáda spustila tú silnú ofenzívu. Áno. Takže situácia môže byť všelijaká. Ja stále nehovorím, že kto kde vyhrá. Ja by som vyhral vtedy, keby skončili všetci, položili zbrane, sadli k stolu, dohodli sa, vybavené. Tak, presne tak. To je jediné víťazstvo, to je jediné. Všetko ostatné sú proste hry, propaganda, áno. Propagandistické hry a kšefty. Áno. Niekto z toho má kšeft a tento tam umelo živí. Tak, presne tak. A konec koncu vždycky platilo, platí a platit bude, že každá válka končí u jednacího stolu. Martine, máme 50 vteřin do konce našeho vysílání. Takže já se rozloučím s našimi posluchači. Vážení a milí posluchači, moc krát děkuji za vaši pozornost. Ve středu se budu těšit samozřejmě na vás při zpravodajském pořadu Geopolitan a já ještě předám na poslední
půl minutku slovo Martinovi, ať se s vámi taky má možnost rozloučit. Já vám strašně pěkně děkujem, keď jste nás počúvali. Velmi si to vážím, velmi se těším, že se dá tak zo srdca povedať ľuďom a takému obrovskému množstvu ľudí prostě myšlienka, kterou nosím v hlave. Čo by som odkázal? Verím, že nakoniec dobro zvíťazí. Ja verím, že možno je to ako fráza, ale možno ste aj z môjho